Chinine pin pen details. Haladak ko ma lo tu nang chini ma chinine. Nang sera do ko kon se. Ne sera chot ma hadak tu, hala Biswanath Karbi Live pu along lao. Ne theklong le ne an ke hala sot ba ne lang le. Oi, oi, nang ka-upload lo video lo hadak chelang ha. Mama lo hadak Kongka Teron atum ave. Nang si ka-upload lo. Oh, ne si ka-upload lo. Oh, Tongja Timung atum ave, ha so video lo he. Alam detail chinine cholo ko nang doctor he. Defamation case of video iko ni. Puno defamation, kopi a-defamation lo nang pu ito. Kopilo te, on what ground did you mention my name? Ha? Ne tel ko laso amei along chetonglo. Nang stop thot thot iko. Oh, to mesen nang stop mo he. Tur bhai chala nang lason helo ma leader ko chiklo. Oh, detail chinine to, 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 chala. Oh, to puno ito. Haladak Kongka Teron do. Haladak Songja Timung do. Haladak Thangsing Timung do. Haladak kong ane a-leader suk ke-ong nang chinine ma. To puthai ke. Pi pulo ne men le nang tok chot ke. Toi jang tournament to ko. To puthai he. Ako netum Sumi Teronpi complaint letter nangpi ajoine si a-meeting dak attend un chot ma ko. Oh. Te details arju nai lang pu arju dam nei. Te details arjulo ma ko. Hala kali a-meeting ahut tik, a-meeting ahut karju kali, first ahut mara survey dam nei ke. First batai kehini lo meeting itu. Kali Manja lo ka meeting dulu. Ne nangthan ahut de. Adim ta survey damlo. Nang chinilo ma chinine. Joint Secretary Tensing Rongpi si nangdunlo. Nang chinilo ma chinine aja hala. Chinilo ne, chinine kali ta chinine si. Chinine pulo chini, chinilo pulo te pilo te nang lason half truth alam le tok chot ke. Half truth kopilo half truth le tok ke ho. Ari nang hala nang caption chelang hako. Oh, chetheklonglo ke ne pilo nang men tok nang do ave mante. Ne hodai ta personally si nang check re, ne nang pine nang lo sitai si bang choram to mo ko. Ne nang choram re ne ke personal pulo nang men nang hadak tok ke so nang ave mante ante hala lo. Ani si ba. Te nang, personally hodai nang tok tam re re. Kali ne nangthan bo de ho. Ne nangthan, APHLC aphan itum ko-an moral support ning arlo de. Moral support bang kali ne nangthan de, moral support ne support ne nang. Nangtum laso kanghon chibuji thekthe de. Ya. Laso kanghon bi pulo chibuji thekthe de nangtum. Kopilo kanghon ke ante. Kanghon ke ante lo ke ante. APHLC nang edi, APHLC along ke ko. Oh. Nong no an rong lo, ai rap lo ta ho, nangtum APHLC jaldi chipulo. Oh, komatlo nangpu ke nangthan. Nangtum APHLC jalo, nangtum charjui delo. Oh, cholo mesen lo te. Nang ke APHLC aphan vote kere PLE vote padam ronglo. Kedam si nang, ne ta APHLC aphan ke, kejokje si nangtum ke la, ke ne lo he. Mo pe nang pule APHLC support, support pusote hai lap pule. Are, support si lapu-an vote kelonglo si ko non herap nangklang rong apar si ta. Okay. Ya. Choklo he. Second position ke ledun ne Karbi Choklo si nang monit aphan la lam kangle chipu apot ba choro lo he. Welcome lo neke. Neli hin ke. Ante nang la amu vangve pilo nang nangtok tau re neke. Welcome lo he. Ne nuver ma badak meeting lo tu. Kali neke nang photo nang men chinidet mati. Oh, hala thale chinine. Ingat ke amen ne. Chinine phai ko. Amen ne, koson amen ne, amen binong kali ne kalang ne mati ko latum ke. Oh, lam ningje ta kumari. Amen chinine le tok tap tok pui. To nali ko nang te no leader re, leader on leader ke nang mena ta leader, leader lo non ke bang han lam kangle pupu pulote. Te nang chinine pin ne pilo nang ne tok tap ne ke. De. Ne chini, nangtum kopisi keklem atan ke chinilo. Chinilo ke hala le tong oi. Oh, choklo he to. Nang ta lam kangli ningje ke ne. Kopi pulo ne men tok chot ke. Hello te nang lam kangli ningje ke nang det na helang, monit aphan chingki pulote. De. Nang hala ne kanang ke nang. Hello te nang lam kangli ningje ke na helang tiko, lam kangli ningje ke na helang aphrang. Nang ke KSA leader pulote lo ke Charlie. Student, nang sap thot thot di ko, jeplak tabi. Ya. Nang sap thot thot di churu. Oh, nang sap ta chok di gini. Nang chupu to ma ko, pilo nang ne men tok tap re ni. Nang ave ma thada. Choklo nang tikong ma ko. Ya. Choklo nang tikong ma, ne monit aling ma. Ya. Pilo nang ne men tok tap re ni ke. Te nang ave ma hadak te puthot to. Ne to te bang amen pu. La ne soi ne li ning hanglo democracy dak ke. Freedom of speech, ne soi. Ne hang tok po chot, nang hang tok po nang he ke. Oh. Nang me ini me bima to hala le tok ke ko. Oh. Ne hala le tok ke. Oh. Next time ne men laso le tok po ta nang tok po pulo te ho sukri ko. Nang sap thor thor di neke. Nang jeplak tap ne lo ke. Oh, to ready lo neke. Nang sai, nang sai ta ne ready neke. Ready nang sap mo. Ya. Ani mu si chiring ma pi ma. Hello, nang sap ne ready ke ante. Kali nang ni mu tong do chema pi lang tang ho ya he. Pilo ne kangtang, komatlo kangtang ke, nang lam kanglit chiningje apot bang choklo. Ya, iya, welcome lo. Oh. Nang ke tok chok ma. Ante ne le ke ne tok ko nang ave ma ante lale, nang ave ma. Kali. Hala songja timung do pilo la to me tok ko ni na. Kali ne nangthan bo de ho. Nang do ma ave ma hadak lale nang te, nang nephan nang. Ne do ma ko, ne ke accept lo. Oh, cholo kente, nang accept cholo nang pilo nephan nai punai lang kente. Nang ave puson nephan nai puson. Nang si tok mati ko. Oh, ne si toklo he. Nang laso cheplai tam. Nephan ya right nangpilo nang ke monit aphan kejongdunji pudunji along ne kipu ya right do nephan nangpi kente. Nang ne personally le pin ma. Personal pu lang do KSA pen nang amuk do pute pilo personal lang mante. Ne ma ke the president lo ke the. Kya? Son kali ko the bhai. Ni na kya? Pamil. Son kali. Chinu. Oh, cholo mesen lo. Cholo. Mono si son personal ke thing nang ni. Ni nang han. Ani om ta nang chuhang dunde ko, sekai kita nang chuhang de. Ne ta nang hang dunde, ne ta nang hang dunde. Kita nang hang chini ra chini chetong ra chetong te. Oh. Tapi ko nang hang personally ne thing ra de. Te nang ne nang itek ma. Lai personal pu lang nang do ma ven de la nephan puno. Are, pi muni lo ko nang. Ne do ko ne pulo. Eh, choklo kente ne nang do ko sing tok sama tiko. Pi pulo ne tok chot kente. Ne ning hanglo ne tok chot ita. O ko ani hu si chiri na. Hala thanta me tok pulo ko. Oh, ne ning hanglo ne tok i tok keta. Phere ma, Kongkar Teron, Songja Timung. Majok mata phere relo pi ko neke. Ha? Majok ale phere ita phere relo neke. Phere relo bonte pi pulo sa me. Ne ning hanglo ne tok ita neke. Nang sap thor thor ik ko de, Kursing Timung, cheplang pi ko na. Oh, ito nang sap mo he. APHLC along ke ne komat le nang abot si nang phere ke ne phere rek ko. Ya. Nang laso tok tap bom, amu wang.